lagi di Dokter Ridwan Channel. Malam ini kita akan membahas salah satu penyakit yang sebenarnya bukan penyakit berat, tapi ini dirasakan sangat mengganggu dan saya yakin Anda semua pernah mengalaminya. Penyakit apa itu? Batuk. Dok, ini kalau kita bicara penyakit batuk, saya kira ini hampir semua orang Indonesia pernah ngerasain, Dok. Ya. Yang namanya penyakit batuk. Ini penyakit, kalau istilah orang-orang kampung itu penyakit orang miskin, Dok. Kalau penyakit orang kaya itu katanya kanker, tumor gitu. Kalau orang kampung itu penyakitnya batuk, pilek. Padahal sebenarnya enggak juga. Nah, cuman joke aja. Ini sebenarnya penyebab dari penyakit batuk ini apa, Dok? Ya, batuk itu sebenarnya bukan penyakit, tapi tanda dari orang itu kena suatu penyakit. Jadi misalnya orang tuberkulosis, salah satu tandanya kan batuk. Kemudian bronkitis juga batuk, bronkitis juga batuk, dan laringitis atau radang tenggorokan juga tandanya batuk. Jadi batuk ini bukan penyakit tapi gejala dari satu penyakit. Nah, karena batuk ini, ada tiga obat yang kita bisa berikan ke pasien, yaitu batuk mukolytik, artinya antitusif dan ekspektoran. Kalau antitusif yaitu menekan batuk, jadi kita memberikan obat batuk ke pasien biasanya untuk menekan batuk dia, jadi sehingga pasien berhenti batuk. Kedua, ekspektoran itu untuk mengeluarkan dahak, jadi obat batuk yang untuk mengeluarkan dahak pasien kalau dia banyak berdahak. Kemudian ketiga, mukolytik, jadi takutnya dahaknya nggak bisa keluar, akhirnya diencerin. Nah itu jadi batuk itu tergantung apa dia batuk berdahak atau batuk kering atau karena alergi gitu. Jadi kita bisa lihat gitu. Nah, kita lihat dulu nih kenapa dia batuk. Nah, penyakitnya juga kita harus tahu. Oh, ini misalnya dia kena TBC, ya udah pengobatannya 6 bulan. Nah, kalau seandainya kena bronkitis ya 2 minggu juga udah sembuh. Kalau yang alergi itu penyebabnya apa? Ya, cukup dia kena debu, kena apa, jadi akhirnya kita biasanya pakai antitusif atau menekan batuknya. Kalau untuk penyakit batuk gara-gara alergi, ya, itu biasanya batuk kering, Dok, kan? Ya, jadi dia ya gitu, karena debu segala macam. Jadi ya udah cukup dengan antitusif menekan batuk dan ya batuk itu hilang. Tapi kalau kena penyakit, ya artinya selagi penyakit itu enggak kita sembuhkan, misalnya dia kena TBC kan tandanya salah satu batuk. Nah, kalau TBC-nya nggak kita sembuhkan, dia nggak akan hilang batuk sampai kapanpun. Terus aja. Walaupun kita kasih obat batuk mukolytik, kasih obat batuk ekspektoran, mengeluarkan dahak, dan antitusif menekan batuk, ya tetap aja karena penyebabnya nggak kita atasi. Jadi kita atasin dulu penyakitnya sehingga batuknya hilang. Kalau bronkitis tuh? Ya, itu kan radang. Ya. Biasanya ya sebelum ke arah tuberkulosis ya biasanya dia keserang dulu di radang di paru-parunya. Jadi di paru itu ada cabang-cabangnya yang namanya bronkus. Nah, kalau itu keserang sama bakteri atau kuman, dia akan meradang di sini. Jadi kalau dengar tis itu pasti peradangan, kayak misalnya tonsilitis, radang. Artinya perlu antibiotik untuk menyembuhkan. Jadi kita lihat kalau penyebabnya karena peradangan, kita kasih obat sesuai dengan penyakitnya. Itu batuk yang menahan terus-menerus itu bisa mengakibatkan luka di tenggorokan, Dok, ya? Iya, bisa. Karena kan ya karena ada kuman juga di situ kayak laringitis gitu. Jadi kalau kita nggak cepat obatin, ya radangnya nggak sembuh. Jadi saya bilang batuk itu bukan satu penyakit, tapi gejala dari satu penyakit. Oke, yang jelas semuanya pada dasarnya bisa disembuhkan, Dok, ya? Bisa. Dengan catatan
penyakit sumbernya itu disembuhkan. Jadi kalau penyakitnya tidak disembuhkan dulu, batuknya nggak bakal hilang. Iya, jadi jangan berpersepsi bahwa batuk itu hanya penyakit orang miskin. Ya memang beda sih orang kaya sama orang miskin. Orang miskin kalau batuk diusir dulu keluar. Kalau orang kaya kentut, bagus. Padahal beda kentut sama batuk itu jauh, sopanan batuk di mana-mana. Tapi ya gitulah nasib kita. Oke, saya kira itu tadi penjelasan dari Dokter Ridwan ya tentang batuk dan jenis-jenis batuknya. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk Anda semua. Jadi yang paling penting dan harus digarisbawahi adalah batuk itu bukan penyakit, tapi gejala sebuah penyakit. Bisa jadi penyakitnya itu bronkitis, bisa jadi paru, bisa jadi radang tenggorokan atau yang lainnya. Saya yakin Anda semua mau terus mensupport channel kami, sehingga kami akan terus membuat konten-konten yang berisi edukasi tentang penyakit dan kesehatan.